sắp khơi nhập bục một rạp hồi bạch thùy vậy nhé hay tam thôn này dây tha ta chọn tệ hay về bà đại sản thị à ta miền nè nè một rạp hay có ọt bên dây tha tham ai ở đăng cho bà tham mạch nó đăng ọt cho bà được cho nè bần tay dương ai sắc xa đăng thật ta dây sắp cát đại hai bà màn dạng นั่นไงดิฉะนั้นแน่ๆก็มันอาจวินิจฉัยឲ្យយើងច្បាស់ថាយ៉ាងម៉េចដែរហ្នឹងហើយវាអាចកើតឡើងដោយហេតុណាមួយហ្នឹងហើយពីហើយម្យ៉ាងទៀតយើងឃើញអ្នកណាហ្នឹងមិនប្រកាសថាអ្នកហ្នឹងទេហ្នឹងហើយវាមិនប្រកាសថាអ្នកហ្នឹងទេ មានពេលខ្លះវាជាកម្មនិមិត្តឲ្យឃើញយ៉ាងទៅដូចពេលដែលព្រះអង្គចុះចាប់បដិសន្ធិអញ្ចឹងព្រះអង្គពមៀតដែរយសពឃើញតម្រីសហើយមានមែនតើព្រះអង្គមានជាតម្រីសណាអត់ផងវាជាពុព្វនិមិត្តឲ្យឃើញហ្នឹងហើយដូច្នេះពាក្យថាយសព យ៉ាងណាក៏វានៅតែយសពយូរយូរទៅវាជួនម្ដងមកកាលមានពេលខ្លះពួកអមនុស្សនឹងចង់ឲ្យយើងដឹងរឿងអីជាចិត្តល្អគឺប្រាប់ឲ្យយើងដឹងអញ្ចឹងទៅហ្នឹងហើយប៉ុន្តែ not always true វាមិនតែងតែត្រូវរហូតទេហ្នឹងហើយអញ្ចឹងឯងបានជាវាត្រឹមតែយសពវាត្រូវម្ដងមកកាលតាមការគាត់សម្គាល់អញ្ចឹងទៅហ្នឹងហើយ កុំយកចិត្តទុកដាក់មួយវាពេកវាជួនពិតជួនអត់តែយ៉ាងណាក៏វានៅតែយល់សពណាស់ណាស់នៅតែយល់សពដូចថ្មក៏មានការសង្កេតពិនិត្យយល់សពរបស់ថ្មដែរតាមការសម្គាល់របស់យើងដែរគេថាឲ្យតែយល់សពឃើញពោះប៉ុន្តែបើយល់សពឃើញពោះអត់ល្អទេ មានគេរួរឿងពោះជាសត្រូវទៅវិញអាត្មាណាស់ដូចដែលអាត្មាធ្លាប់កាត់យសក់ខ្លួនឯងអាត្មាកាត់ខ្លួនឯងហ្មងមានរឿងពីរនឹងឆុតការនឹងនៅស្ទងអត់មានគ្រូណាកាត់ឲ្យអាត្មាប៉ុន្តែខ្មាំងអង្គុយកាត់ហ្មងកាត់ខ្លួនឯងប៉ុន្តែកាត់ដាក់លេខឆ្នោតណាការនឹង យសពថាពោះប្រពន្ធប៉ិនភ្លៅនឹងដេញអាត្មាអាត្មាងូតមុជទុតក្នុងទឹកសមុទ្រក៏វាដេញទៅក្រោមទេហើយពោះហ្នឹងក៏ហោមហើយមានកែដូចមន់អញ្ចឹងពោះហ្នឹងកែហ្នឹងគឺក្តង់សម្រាប់ដាក់អាហារដូចមន់វាមានអាក្បែរកវានេះកែវានឹងក៏ពះវានៅក្បែរដើមកនេះកន្លែងនេះ វាមានស៊ីចូលទៅពោះដូចសត្វផ្សេងហ្នឹងមន់ហើយទាលេបមកគ្រឿមកនោះណែនោះមកក្តុកក្តុកហ្នឹងគេវានឹងហើយទៅស៊ីច្រើនទៅវាដល់កហើយទីអីវិញវាលេបមកដល់គេហ្នឹងតើវាទុញមែនទេវានៅហ្នឹងមកហ្នឹងអញ្ចឹងបានចាស់ចាស់ហ្នឹងដល់កដូចកទាអញ្ចឹងខ្សែក្កែទាហ្នឹងវានៅនេះហ្នឹងវាចិត្តកហ្នឹងហ្នឹងហើយដល់អាត្មា การนั่งทำงานในยัยจราบไปเรื่องจุ่มเนื้อข้อไอ้นะนั่งสตงนั่งไปเรียนจังตัวจะสอบเคยจังมาแล้วเรียนเรื่องไอ้เรื่องนี้เมนมวยเนี่ยตัวตายไปประกอบจีเนี่ยทมไอ้ทมนี่เมนก็ห่อให้ประกอบจีโลกจะโปก็หอมให้ได้ประกอบจีโลกตีมวยโปก็หอมตีปุ้ยเมนแก่แก่นั่นคือบาดมาเกิดทันเนี่ยสเปย์บาดเลยมากัดรุ่นไอ้เป็นเวรมันประกอบถ้าจีปุ๊บ ហល់ដងហ្នឹងហើយដល់ហើយទៅមានពោះធំធំទៀតដែលតាមជួយអាត្មាពោះទៅធំធំមិនជាការជួយពោះប៉ុន្តែតាមជួយអមស្ទាក់ស្ទាក់ផ្លូវពោះកំហំកំហំហ្នឹងកុំឲ្យតាមអាត្មាតាន់ហើយអាត្មាថាអត់អីមានអ្នកជួយមែនកាលហ្នឹងមានបញ្ហាគឺប្តឹងទៅដល់ សម្ដេចសង្ឃហើយការនឹងបានឲ្យដល់មិនខិនជួយនឹងចាំជិះទៅនៅចំណើក្រៅជិះសក់នឹងក៏វាអាចឲ្យយើងកាត់ដឹងកាត់ពេកហ្នឹងហើយចូលពុទ្ធមុនត្រាស់ដឹងក៏ព្រះអង្គជិះសក់ដែរ
bạn cần thay dư dư về trâu mà đo nhớ bị chụp bà hãy coi mà tiện nâng rừng bị ở toàn sông ngọp hay thamai dự sọp khơi nâng cầu mũi nâu nâu tật từng thang ngạc thamai nè tại vì nâu khẳng prop khẳng khăn ông sạp bài hãy biến nâu tật từng thang ngạc chẳng ạ bê dục chẳng dự sọp để chẳng thamai dột đáy chì bô trên chẳng à, tật cầu hình buôn xa rương này thamai thấu ô tật cầu lực này lạng đó cả bà là hãy nâu bị mục tiện mà bất chìm miên mình nữa để ai một chút lúc chì mùi thamai toàn mục à bộ bộ khơi từ câu trên bị khỏi cho nên rương tham chân hết bàn kỳ dễ bị rồi nè tại vợ tham về mốc tham cắt mang thả rương đấy và quạt trên miền chùm lục toàn một vẫn ở đây để xa chỉ bột trên bàn còn là ngày trắng kỳ oi sờ bột mỗi tư giờ là nụ cồn cái hàng tôi bột đào từ đó là nụ cồn lục an thì cha cha tới tham ăn cười nhôm mà thắng chứ nè phụ lục chỉ lao khăn ở lục an phong lục dùng phong á nè nè ố chứ nè mình nước mà khai tần dây mùi mùi hay trên màu dương tiệp ở trâu á thì trên màu dùng lôn tôn mang chẳng ấy miền bầm mẹ này đẹp gặp hai mà thấy chứ nè mang quê nhưng mà được khởi cho sọp nâng phó anh chị bột trên bàn này cái đó mà ăn món bầm mắt thì em phát tớ lột đua là khuôn ấy và cạch bà cần thật luôn ấy nên mình bốn rây rạp thì vai sọc thà thamai nó từ và điên bộ bạch bà bấy này chẳng á bấy này thì bà đăng đã chẳng thì vai sọc toàn đăng rướng cọt còm trồ đã chẳng còn rướng cọt thà thì vai sọc khổ khu mùi cọt phòng bạn có tục sắp anh phơ sà la nó sà la anh thơ còn ta sà la anh thơ sà la riêng thơ men riêng bầm bạch bầy này mọi lòng ấy bạn cọt lòng từ vinh bạn cọt thấy tam cô này vô bay rồi bỏ rạp tha bị bán kì miên tập cạo sà la mẹ nạ bật sà la vâng được nè cọt chứ nó mang cười nhầm mà nâng à để chẳng vì này thôi đây nè phát đăng tham gia đó đại sang nâng lần ô tập bật sà là nâng mình ban tới cứ xúc chất lia tận đây chụp thôi một tay sang ấy chứ ban có thắng được cô này với cô trăng thôi muốn chụp tới tụ không mấy mấy thôi ngặt một trăm ấy thôi anh ấy bịa bẩn giờ sập ấy mai giờ sập để chót miền là khơi phù hệ tự cầu nó cứ mấy rương lộn nè nè bên anh ấy về chẩn nam thế bên giờ sập khá tí có về ắt bớt đôi giờ sập khơi cá ấy ắt bớt phong ví dụ về chật miền rương ấy tới bên giờ sập bên số thay giờ sập nó về dạng mấy dạng cắt về tới giờ dạng mấy tụt chừng rai dạng mấy tham đại chi diêm thật tụt chừng rai mà chỉ cần tam mơ về thôi cần là chỉ vật sna ở dạng đăng môn đập phần năng thế năng năng còn không pay pay bắt tụt pay tụt đọt cùng đại bởi sai giờ sập em sâu lõ tăng sạch tệ ở mom chạm mơ hạt ca với cả làng mấy đọt sai tam tận nào nè này à à dừng prapi sung tức mà cao à bị thầm đá nhà thả lồn lồn nó cứ xây được biểu biểu lịch là định sông bay mà nô chấn ý mà lồn từng phật món đó định mà nơi nào để bạch vô hơi mở ra thả lồn để cho không máu chỉ thầm mà đá à mà nô cứ chỉ sạch để dừng mà ở khơi bờ đầm lịch ru bờ dừng khơi cả thả lồn tụi bây giờ mình thôi ấy cả đôi còn là dân khơi nhưng có hai thật hỏi lồn nè mình đi thà bịa lồn mình đi thà thọp ọt khơi bài chữ khơi hai thật lồn đây mà giang tiết cứ cầm là và là thiệt bật tâu khmau ít món ăn miên này tu khmau ít món khnông khnông thua khnông vì này bọn thọp xâm đai món ăn miên bịa khmau chứ bờ miên miên bụ à mà nô phụ à sô ra cai phụ tê vật đa cầm nào đấy xem xế nhá
nâng ai bịa khmọi nâng khmai dương chân sâm đau từ lơ và lưng vĩnh nhiên xây là này chẳng tàu phần thiết bất dương ai này dây chân lòng từ lơ và lưng vĩnh nhiên thiết bất vì chưa cùng nào vì chưa cùng nào chưa phụ rô cơ tê vật đá miền rương đó miền rương cả bị khọ song sam sập ông lia bỏ ông từ bạn để bạt thuộc nông bảy nông lục chạy kia bạn để bạt về lực từ bạn để bạt lông cùi cào đam chờ mùi mùi tới hay lơ đam chờ nông bị miền tây bạt đà nở hà thọ rốt cái tây bạt đà rốt cái tây bạt đà hay đòn nở tới bị chật châu và xa đòn chật châu và xá phụ nông trình năm trình nông nề tháng và lục nấu dân mại nấu lơ bị miền bàn này phụ nấu lơ lục nè miền sơn lót bàn hiện nở để chẳng phương mấy của mọi lộn nào tiết và lộn nào chạm và xà nắng bay khai tiến để chẳng còn nằm kia tha dương nâng thổi lộn khai chẳng tôi còn nằm kia niệm mật đất khai thổi đôi mọi đặt co khai tôi tọt của cho khai tôi hơn đặt cả ba khai tôi thổi sầm lề như chẳng tới á đã hạ thật mọi lộn rồi vẫn thiết bất bộ tay và đá này tay về à. Nâng rương nâng ấy, rương nâng ấy, rương nâng ấy. Nâng. Nâng. Mặt đông nè nó mà cái này mà ta có xử lý này dọn tăng xoắn tăng ở phía xâm mấy chả sạc cao ở chú chả sổ hữu chú chả sổ với cháu chả sạc mụ tụ à nẹ tệ mẹ nì mụ tụ nó miên chất tuần nè mụ tụ nó miên chất tuần đó anh ta miên lý nó miên miên nè đó cái lên xinh khá nè, phía nó xinh khá nè nè ngài mụ tụ nâng dân vệ cạn mụ tụ ta nó mụ tị ta nó chúng ta mụ tụ chúng ta mụ tị ta nó nè mụ tụ nâng cứ chật tuần nè ngài nè ngài nè ngài hay đòi bị khọ xàm sập ống nâng lục hơn cái lục ống từng ống lục thấu lương cho lương cho rung khan lục thua thua ạ cả nè ngài đại chẳng thức lục ạ khai cháy tỉ vua giờ rôm dân khai cho được ớt đòi xa dân bằng áo khnề thì ôi ta cào máu dân thôi u mà ông u mọi luồng chân dân sình xong mà à sình đan phí á hay sình mày nó khơi bùa ạ mà nó khơi say say thom mà đá khẩn đôi chi say rụng khan đã bắt này tay lọn mình phí bùi rốt áo ba sọ ấy đôi dân chân thì anh đang mau bị dân xong ca khai xong ca khai đòi xa cha cha bà lại khá nìa hãy đòi sát á kìm đại bà lại thật mọi luôn không hỏi chọn mọi luôn đọc chọn đi bèo ạc lại đi sát nó anh đang mau bị dân mà thì chất dân đã dân kì ạc bà lại mên bà này dân mên là rõm mùi ố gọi lại đi sát đó là sngat đó không phải tia dương nó kì tàu ở sngat lư ấy mình sruol nó đời xa ấy đời xa nó không sẩn đan chất bao dương dương miên à tu khai năng sra bài cứ tô sạ hay sẩm mai bồ tát xua tha kì miên tô sạ đại tế thả miên còn đại tô sạ vì mình chênh tô chỉ khai không ai đời xa ấy kì ọt cầm la cái này nè ngài còn đó ọt lọc cả la cái này tâu ọt đăng thật say hơn nè đôi dân khai khai chăng phần đôi dân ở score khai chỉ ấy rất tiếp các bà khai liền phần này bị khọt từng ót nâng đại lộ nâu mà bán nâng bền hưởng khai khai mọi nâng thế lộ vì trâu kêu đồng khàn đồ đồng khàn tới lộ và bà tăng chật ngọp á ban vừa tờ rô vọng thắng tùm cùng nâu mà bán đấy
miền sắt sẽ phai phai về rồng khàn lục tha khơi ní mật ạc rõ ạc rõ về mò rồng khàn à nâng ở đây dân thăm anh thác mọi lồn bần mình không mọi ý biết tại bà đá nè tại vì anh đi mật khuôn về bàn bàn vợ ông tham mau pin nè mình bàn dục à vụt từ cà phê khuôn nè à vụt chẳng tới bàn vợ ông bừng riêng cả rồi này dùm mê tử sâu nâng ông bì ca chùm ràn mê ta thua à vụt bọc vào phút ọt ca tê à vụt cứ tực chật mê ta nâng khâm miên chứ là bọc hàng cà cứ và riêng ở chật dân tuân và cọp đời mê ta ở sạt lộ nước bàn sức đầy sọc chẳng bà ca bà riêng na vô sẽ tổ ca bia tam là biệt bộ phút ẩn miên hưởng ca chứ cứ sắt tay chế thô là ồ nâng nâng à mình đang khai chứ nâng ạ đăng thế nâng à thấy nhé tụ bây giờ cọt khơi phụ nâng men tên gầm đăng thà chia sẻ tập năng ấy thấy nhé ọt khai phụ mình thọc cầm là dân nó việc cầm là khôi khơi mê nhó chẳng khơi mê lên hiện đào món tại anh tại anh phụ các bạn nâng hay đọc về tớ có lúc chùm ra ơn mê ta chẳng tớ xong mê sát tầng ọ năng bàn sẽ cái đây sọc sạch tội sạch thôm sạch dương mơ khơi cái đây sạch dương mơ mình khơi cái đây sạt miền trường sạt ọt trường sạt lờ đầy cầm đầy không từ từng buồn nữa nghe từ từ từng ấy từng ọ nắng sôm oi trên nẹt miền luôn đào là sự đầy sọc cho bộ sạt để thọp thừa bạp lộ nắng bộ rô cơ tê và đá nắng khơi lộ máu phê đó từ bốn nắng sòng say vô lộ vô môn vô bị chia cả ấy một cầm chặt giữa ấy ta mở một đó lộ oi po sai mê ta thua ý dương thừa bạp lộ bình nắng ấy lộ oi ở dân bàn sọc tiết này, bây dân nâu thơ bạp lộ tiết dân này trong chế ạc rõ này chẳng phải hành khu luôn chứ tê và đàm bên tên tôi phải cùng lộ xong của mà tôi hãy bùm ra lộ tiết chẳng vì chỉ sát ta, bây dân bên tên tôi mình đang cua khai cháy phóng vì chết bị thơm mà chết bây chỉ sát ta sát đôi tài dân miên tục miên bạc đôi tài dân chẳng nâng hay đã hai thật mọi lông phía chờ nâng phía chờ miên là chùm bùa sát để cả lại nát để accident được cứu thân nạn chả cho rồi có thể bị lừa đảo chơi ấy nhá chả năng à chả vì pro ấy cái này năng về miền khăn chiêm về miền say say phụ à mà nô phụ ấy về từ hạt từ lịch hay đập về dân đa tới chuyên ca việc kịch thật dân từ đảo về chẳng việc đình dân cầm la dân tới hay phở đô trên là nông trường nè bên chân hay bữa thay sọp na slap tam sủng đua chúng người thầm nắm nghe vậy tôi bị ở miền bài khăn bài vậy nè bên chân anh vì mua hạt bảo vệ nó tam quyết viết cả khai dương này khai dương khan về khai dương thủy hộ bảo về ấy đại dương vừa ăn khinh thạc niệm miên tụng miên lầm bạn đấy tụp phê khai bọn sơn vai bần biệt in na nhẹ nhảy bên nông ấy nâng ngày chẳng ban còn là tha mà nô khla mình chưa thả miên ở nâng tê vẫn đang gọi cục còn đây có thà con mình khai phủ con đại khơi của con mình chưa thà về miền anh đang việc còn là con mình chưa thà miền lô thà miền khai đôi khi nè tại bây giờ thử sát sao em đang thà thom mà chết về miền bây giờ thử điền mạch thà ta bầu về miền về mạch giờ thử thơm mạch chẳng nẹ đầy vô đang thay chỉ vượt nơi về miền sọp cụm chẳng hơi nẹ đại con thì mình chưa pru thì mình khơi nhé nẹ vô đang thà miền lo chiền nàng vì pro nè khác nó trong nguyên từ chưa ấy riêng chọn sau đây chẳng thế vừa mình khơi như ấy chẳng anh nắng quạt cần là chưa phần này quạt nằng tại quạt mình đằng sập hiệp thầm chuyện bất phần nằng thầm chuyện bất với miền gặp vấn đề dân về nắng dân khẩn thà mình chưa pro phần này mình toàn khơi chẳng dân vô phần này sầm khán nằng tại bên nhà thầu sạc xa vì sập hiệp thầm chuyện với miền anh chẳng chẳng với miền vấn đề trong sầm rạp nè để đăng vấn đó được ở lâu dân vô thôi được mai vô chẳng mà ắt bạn đi xa tha vì vì mình mày này, má tục chất tha vì miền vì pru ấy từ cô tham ăn được thọp miền không mau thơ vì miền say say à tham ăn nghe nhẹ vô bay vô sờ lo từ san không mau ấy chư và cái cần tinh tế nó nè ngay từ san nhẹ ta ấy tham ăn nó ấy bên xưa tha à lớn là tham ăn thôi chẳng mấy chục phu nhẹ từng ở nè
tu bay về cát lang xa lang vĩnh tu bay về mau bằng hàng khuôn xa lang vĩnh thật mà thôi mày mà anh miền ấy sao mà thôi mà đa dân apply cho môi bộ nâng đòi cho ran meta thua đòi bị cha na thua đó anh miền tu pay rồi tu sign bon sron chụp khoai vậy thế ở đấy nâng à phần này nè chẳng lai đòi cho đán chỉ bị sai nè riêng bang buộc buộc khá từ bốn quạt quạt tháng ôi còn chưa nè quạt riêng chia sẻ cái riêng ấy giống đó mình chưa phụ cọ toàn chua vào đập về chua cặp mộc tiền kê tiền cặp mộc tiền nhọn mau mỏng hãy dừng nằm đào vị thi tao bên đào bán bởi vì muốn có thể anh mình chưa thế à nâng rừng đại khơi phần đó là mà nơi hình chẳng thật lẹ luôn chứ ô tiền bán đề tiền mình ba nó mỏng cặp chứ cặp ấy dừng cần mới cặp ấy lọc á vô có thể anh khơi to lại anh khơi to lại quạt chưa thầm tập này quạt tay có ắt vô bị sập hiệu vậy có vô bị thò mà chết đó vô bị thò mà chết chẳng bảo bạn anh chẳng mình tàu vô bị tầm nào chỉ vượt nâng phổ phổ riêng mình ao chuyện lõi phổ ông mền mà tha ơi cùng chưa phụ này ai ắt khơi bảo ông tha chẳng này phụ là bao này này ai ắt khơi còn miền này có phần tay này anh tàu vô đòi sập hiệu vậy thò mà chết chẳng á nè ngay chẳng chấm phu ạ mà nô chấm phu bây giờ bị sai chấm phu ấy ấy thay ắt bạn để sai đây rùa, à thay khuôn ấy có việc thọp bật tè khá, cù sáng có thọp bật tè máu, và vì muốn sàn liền đôi tạc kê chẳng đáy vì muốn đó nè, nè ngài, và nè đã bây dân vô ca bật tới dân mê vị thị xê, không dân miên chùm nên cho cha mùi việc xê, riêng chùm nên cho cha xê, ọt miên lực xui xa có ở đây anh tí tê, rùa phụ nâng có chỉ nẹ miên tục đài, vì tục chiêng dân phòng mình phải khá viêm đăng thơ mấy việc trẻ thơ bạp dân thơ nè phần tế đây dân chê đăng thà cầm rạch viêm bằng ná với nó dân scroll viêm bác viêm lên hiện thơ bạp dân này nè ngài vì mình ta sống sốc vì dân vinh hay dân ọt miên sáng phần viên tì tì ọt tà mọng ọt miên ta thuộc bồn của xóa lấy chùm rán chất mê ta thơ vì khá vì phụ ấy vì phụ nó không xung cung tê bạc đá của miên xì nà tê bạc đá miên ấy chân nà thuộc bạc mà nó lỡ thấu thơm mong này nè ngài chẳng miên có miên tâu mình miên có hay tâu chẳng á phần tham ái cha thả nát nẹt đã cùng phung ta chưa ngục có phung ta bon sron có phung vo có pi sạt đằng o nắng có cu ai ăn nát nẹt kia tiết có thả anh mình chưa thế anh chưa thả miên khmau thế anh mình chưa thả miên pri bị sai thế của anh đã khơi nên à anh nắng có cu ai ăn nát đây anh toàn chua thế ta chua cặp một chuyện kề phòng mà chưa bao nhiêu khai liên sập hay cho đi á vì muốn ở đây này ở đây chưa ở đây anh chưa đây sầm may vật chia sai với chia sai bên bánh mọi trâu nè đó về không mọi chỗ và cách tôn hồ lên là hồ bị sao đây khởi nè vì sao vật chia sát ban từ rupa thua nè hay đâu phụ niệm mà thua về thua tụng và cách tôn tức chập lên cho nè mòn nè ngài chẳng mang thai dương thầu vô chẳng mang sắc xa vì bỏ ra mặt thôi thì dân đăng là ồ chật đại thơ và đại sản thị ním vì mình cầm nào buồn dân vô ghiên cầm nào cả không tây đôi chị cô đôi chị gặp bay mà nô ấy nhớ nè nên à hay là mùi tiết ăn để chạy cầm nào cả vì sụt đôi chị mòn tia cha và lô ấy nhớ nè hay mùi tiết sang xe để chạy cầm nào cả vì lọc bỏ xem xe miền bị ca miền bị đào chơ rưu có vì lọc bỏ sao mong đôi câu mê rô ấy đúng nè ngày mười tiết opapa thì cả cầm nát phụ nồng phụ tề vợ đa prad nó ấy chẳng với miên chẳng miên là tham miên chẳng đời dân sắc xa pi cam phò tới với miên chẳng đời dân vô cho ba chẳng tới anh miên miên tâu khinh sầm mai và put pe là tề vợ đa ấy mau chuột anh à thập bên để cả sẽ thấy thấy thơ thơ mà đa nè hay tề dân ọt vô pi cầm nát nó khinh tề vợ đa máu lịch anh lịch nôm mà đây miên này bùm rốt tụ bòn sòn rốt tụ xong mà lỡ nâng này dân chẳng mang dân ở lỡ nâng chẳng ta chứa lụt từ chứa à ọt chứa ọt chứa sọ hay ọt chứa sọ nâng khám mô là than sẽ khéo bị thơm là thả cọt khơi nha bà nâng ấy bà nâng ấy coi bà cọt khơi mình bà đạt chương dân tiện chậm cho nè thế chậm cho nè mà ọ đôi sẽ thấy có thơ tiên dùm vô bị khổ xong cho nữa hay tê và đá nâng tam bất viêm mến hướng ở nất tê sẽ thấy ọt trọp ấy tê phần mến bên nâng sẽ thấy có thể sau trọp mến
bản này rương bọc cọt nó rương bọc cọt tê đời xa bê bị khọ xong môn mau bê rê xa mà xăm bụn môn mau à cái lãnh được luôn ấy nó với nâu lơ khlong thuê đã nâu lơ khlong thuê ta bị khọ xong máu thấu bô côn cho hoài chân việc bà bạc bê chân cọp chuôn bê nâng sẽ thấy nâng hiện xoay trọp đá có thơ thơ chia tự oi ẩu vạt thơ chỉ chặt lõ bằng thiết vật chặt ạc rõ tê nâng à mên rương trong anh nó cứ sẽ thấy nó nghe cứ chơi cho luôn anh tại vì họ xong mà vẫn vẫn tụ và vô cái nó phở đôi thật luôn anh nó anh nứt sẽ thấy rằng là chẳng á sẽ thấy cái phong tình ở bài của u chẳng mơ và chan này chẳng tấu sập tập lên lường và lư trên màu sẽ thấy xua thà cao ê sao xua thà mà na na nó thật nhom nhom nó là na nhom chơi tê và đa nâng clown về về tiền lục sẽ thấy nó à hay mau thôi ấy khi xa mạnh dương mình và khơi chân mình mạnh và cách và cần lối tham mà vì cái vô là tham mà đa chỉ biết nó về tham mà đa về miền tham mà đa chẳng á chẳng về tham mà đa miền mau có mau mau có hay tao anh nó nhẹ vô thôi vô là chẳng nè tay bên này ở vô và thấy chưa chưa ngục tàu hay bên này ở chưa anh khơi anh chưa vẫn đò khơi cặp một chuyện kể cái nhé vì sao ta rương pay pay tặng ở phố xoay vô lệ bên đó bên này dốt ấy miếng có bán này mình miếng có bàn cái nhé màu có bán mình máu có bàn chất nâng lọ nâng này ở chân kỳ này nóm thả mấy nhưng mà nất lục sẽ thấy trong mà oi ở bạc lục sẽ thấy ý bàn ở bạc xây lọ chẳng oi mà ấy bạp thả khơi nhé lục sẽ thấy phơ tiền chỉ mùi xa mà nạ tầng ngồi nó ngọt bàn bây giờ ấy tế ọt tầng lôi ọt tầng trọp tế vì ngày nâng tới cua tầng chục phơ tiền chúng buộc sao mà nặng tàng ngầu lo nâng tâu tục lùi xóm đã khlèng quên thì bạn thì thấy thằng à anh nâng ẩu vạt này ấy nhá nói thằng nâng ấy nhưng mà nấn mò prap lụ sẽ thấy chẳng hay họ ngay này nè thằng nâng khlong tia tia lụ sẽ thấy đình mà à vì ngày nâng tới chúc nâu tia anh nhân vô trọp anh phơi nè chẳng à khăng chẳng à anh miên vô trop anh phơi nè hay mà nấu tiền anh hãy tự chân anh phơi tiền tiến cùng nấu cho mùi anh tất tất anh chụp ói đâu đâu cái mọi nó miên hết đâu nè xí là nam miên sực chiêng chẳng mà nấu ha đọc về dựng đăng miên tên nè miên miên tu nết tê thấm của rốt không mọi ả rẻ chung bình tê tê à không mọi ả rẻ nâng mò sài dương về sực tô chiêng dương ta đôi tê và đa nấu tê dương miên lôi nà tinh tê dương tinh ban mà nấu cho mùi nè nè đâu nhà khuôn sao nè dương ở đăng khuôn dương dương tôi có rụp tôi không máu nhé hãy đòi nè đăng khơi nhé tê và đa nông tê nó ở hiền này rồi chứ ở hiền nấu ở hiền nấu tôi phân tê và đạp xem xin ở một chùi tôi phân sẽ đạp trà tôm hà rịch ca thầm ấy vân đòi sẽ đạp rương ý hiền ấy lại sẽ thấy sẽ đầy ỏi đấy nâng đòi chân tôi phân nào có một bán phân nào bán tôi phân đòi sẽ cả tê và rịch cả tề bề tập bốn thầm ấy chạm dương chui ấy anh mới rương mũi này ná chúng mới sẽ thấy rương ấy bàn đạp ở rương rồi hí này bồ phi ọt cua bồ dương tấu thầu mọt đối tận này này luôn và là dương miên ốc bài sẽ thấy phải là dương miên ốc bài thà à sẽ cả tề bề nữa nè cả tề bề thầy dương miên ốc bài này anh được sông tô quạt đâu hơi nâu không à là bạn đây các bạn sẽ một mùi nước việt miền tăng vị đau máu nước việt miền cùng nọp bao sẽ thấy vì muốn đó nè nên à để mình bàn trái hay tự về chốn để bạn chơi sẽ một tớ này anh tự vô trộm nó bình khèn quạt đâu hay tự xông tô quạt đâu nên à thừa hai bạn tự xông tô bạn có thật tệ nãy anh đối bàn chơi nhom tệ nãy anh tự mùi một bột hay nâng xa vậy bỏ ăn tất chơi lộ sờ xăm mà nặng tầng ngầu vì chẳng sống tốt sống tốt và ông tới sống tốt hay dương á nè ba được sống tốt và ông tới hay ban sống rốt nâu năng tỏ tiệt tàu thì tê đa là hêm là ham cho ngọp năng năng vừa tê vừa đa tiệp tiệp năng à chẳng ban pha cần phải vô tha cầm nát năng về miền vấn tài miền mình men sầm rạp dương buông xuống vò cò tê phụ nệ từng ở khnề năng bờ kỳ nâu than khắp quốc kỳ soi bon bọc kê kỳ mình một vô sầm nén dương tê tại bắt đầu tiệp tiệp ní dừng chạy bốn lò chiêng sai mê ta thua lò chiêng cá buông xuông vò cò bị buông xuông vò cò thua ấy bộ nâng khôi
ស្ដាប់នោះនឹងមានឆ្មាមានកដោនោះចិត្តនឹង
miền rui nó chật nằng có cổ phong ta lứ sầm lên trên pi cà sài bọt mà đây hay thưa má ở rơi hay nà cả đôi ở ta sẽ đạp dồn nằng à chân thưa má trong bình chỗ cà dồn nó bên tên thà mà thà trong trái cà dồn nó ao bò để sao sẽ đạp nó dồn đài vẫn xua thà tớ nẹt để sẽ đạp tầng on nẹt lứ sầm lên tầng on đúng không à dồn là vậy thưa má này vậy cục này đấy à thế tụi bay chim mà nô đôi kia cả đói cùng phong tới sẽ đáp đôi kia cả đói bao co ở từng pin chặt mà vào nâng nè khang phong sẽ đáp nâng còn mình sẽ đáp vô vô lấy còn sẽ đáp vô cho nó chập bọc nâng ngày mà khơi nhá nè khang sẽ đáp tham mà chỉ vượt đài phần đập bay còn dây bị tham còn đài dây chỉ nói đài tham dây trâu mũi du du còn du à plot tận nào mũi vô tới chập xưa sẽ đáp bài nâng ạ từ tu ban phò lại bị tham đấy ở để có chăm mơ tàn dây mình tận nón nâng à cái này là o mà cái cốt à là o phần anh khỏa lại chấm mà là không tích nâng à thấy nhé đáp biệt nâng su tha à vậy để mà trong tê ao ấy nó còn ai gặp hiệp người mà đấy no miền này tha chứ các còn ai vô lại tai còn mình vô thay vị chia rừng để mà trong ấy còn vô lại còn vô à nâng đáp ấy hù đáp ấy hù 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 chấm mưa ta gần à mưa ta mình sống vô à tận nâng đáp biệt nâng á đời pin chặt đấy, còn sẽ đập đời pin chặt mà đấy, mấy này sẽ đập đời shop ta, shop có ai sẽ đập đây, mấy này, nên ngày mấy thà tôi là chưa chắc bạn bạn sẽ đập ấy, à shop có sẽ đập đây, phần skip anh nào là on skip chào là anh nào trâu trâu skip chào, chỉ mơ ta lục ai vậy khó, vô tụ bàn là mỏng, thấy nhé, sư thầy, ta chặt còn đang bàn tre o mấy thằng đấy, à đây. À, nẹt cla tiết cọt men phải nhà tường soi tụ bay cọt răng sẽ đạp cọt răng sẽ đạp đai cả lại nâng phân sẽ đạp nọ ọt dồi chân xua thà ta cọt bàn cài dồi đằng việt mà chạy chứ ọt đề vì pro ấy vì pro tu cài dồi đằng nâng mệt tu sầm lệ cứ tu ắt tình này mối để mà cùng phong bằng hồ tới nè trên niềm mật thỏa nâng này bon đôi khnề mệt chạy thà ư xong anh mô tên xa thụ mà bốn sắp tập bàn bàn cọt bon nâng ấy ọt đề nè khá dương mơ hai cái thân mà vốn á ở tại cha sai anh mau tới đây luôn ơi xà thụ vẫn chúng ta có anh bên chạm ở đâu sẽ thế ở đây bây giờ chọn anh sky luôn ơi xà thụ cật lịch đó ở tại lư lộc ấy xà thụ su thả tua xà thụ nó chỉ cả anh mau tới đây đấy mến thế từ chỉ bộ pin đi ba đấy nè tua anh mau tới đây mình chạm bạch bạch trên sờ lên phong bởi dân cứ thật tốt thì xa thụ bản hào thật ca ảnh mô tình cho khắc nên dễ ở rùi bởi kê ra và thọ đọc thua bàn đằng ơ nên dễ rùi nên dễ ở rùi nên định những cái tên xa thụ ọt ca có vấn đề bằng ơn chất chỉ đẹp là tạm kể hay nhé nâng này đôi thma của bông bây giờ chẳng nên khá tiếp có khả năng lưu tốt có thua ếp xe tốt khả năng lưu vọc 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 chẳng đó ọt đăng màn dễ tham mạch bóng su thà dô lp thma dễ tham mạch ấy ọt đôi khả ca ăn mô tình niệm bốn miên tài nẹ đài chế đẹp lá dù thả nâng chịu bốn chi ông bơ lỏ đài cua tài o mến hai có bằng ao chật chế đẹp lá chịu mùi tự chú mô tha chịu ca ăn mô tình niệm đòi lỏ mạch cực hướng prạch hướng tê và đá cực tài dơ nâng vì bố vi tu chật lỏ ôi tu bốn tu chật lỏ nâng ấy chứng minh của ông ta xa thề là nạ mà nhảy sang bốn chia rồi bỏ mình xa thề là nạ thề chỉ rồi bỏ ai cái chuồn bốn chia rồi bỏ ai cái chuồn xa thề là nạ mà nhảy sang men chè bốn bên na chè vô bán ấy ở đây ắt tầm mỏ lại nắng dương chưa dương chạy bốn mày thay trái khẩn là dương sập sai vì dịch đây là o thế bọn đọc về lời kê ảnh mô tình mình bọn dân tự chú chặt kê nè kê bật lịch chặt lọc luôn kê nè họ được mà của bọn thắng chạy chìm nè đăng thò mà tiền bà sân chỉ bị tam bị thả chạy mến bị thả chạy với ọ hả mến nè anh mới có thầm anh dây mà phê cho nàm ở bên ọ tàu ná anh nó khẩn dây ta khẩn là thả chạy chân ta chạy thò mà tiền có bà tay khẩn là bằng ao nây vậy đọc về nhận nhóm vô mình vô bánh nhà mà tôi vô nè bánh nhà luôn ai đúng ạ nó vô tình hiệp bốn đôi khi nữa đây
bịa thái ạ nó mô tình bọn ba nó cứ chất nhiệt nhưng phải lật bọn luôn ấy nó vì miền bọn vì này hầu tao với ạ tê đôi ta chùm này đăng chăng dương ai dây ban đập tê vì chỉ côn tê chùm này đăng chứ tha đấy nó tha ở sân áp bàn phần thiết vật đọc về dốt và nhà luôn ai ta miền và nhà bọc rù nè ở chạy bọn chăng đấy mà chạy bọn chăng tao được nhiệt nhưng ạ nó mô tình này miền cạt bọn mà nó chất nhiệt nhôm nè nhiệt nhôm và lật bọn luôn ai nè ឧទាហរណ៍ដូចគ្រូមកសាលាមិនគ្រូម្នាក់មិនបរៀនសិស្សមកសាលាឧទាហរណ៍បរៀនរូបមន្តគណិតវិទ្យាបរៀនព្រៀមព្រៀមសិស្សយល់យល់ពេញសាលាពន្យល់ថាបញ្ញាអ្នកណាអ្នកយល់បញ្ញាកូនសិស្សគ្រូហ៊ុនប្រាប់កលឹះថាមែនទេហើយគ្រូបរៀនយូរទៅកាន់តែច្បាស់ហ្នឹងបញ្ញាគ្រូកាន់តែល្វាសកាន់តែច្បាស់អញ្ចឹងវាមិនមែនជាបញ្ញាគ្រូចូលទៅក្នុងបញ្ញាសិស្សទេក៏ប៉ុន្តែគ្រូនឹងគ្រាន់តែជាអ្នកបង្ហើបគន្លឹះដើម្បីបំបើកឲ្យបញ្ញារបស់សិស្សនឹងវាផ្ទុះឡើងមកចែកបុណ្យនិងអនុមោទនាបុណ្យដូចគ្នាអ្នកចែកបុណ្យគ្រាន់តែជាហេតុទេនឹងគ្រាន់តែជាអារម្មណ៍ឲ្យយើងនឹកឃើញបុណ្យនឹកឃើញសេចក្តីល្អដែលយើងបង្អន់ចិត្តជ្រះថ្លាទៅក៏អាចិត្តល្អនឹងវាកើតក្នុងចិត្តយើងនឹងឯងហើយមែនតែនទៅយើងរងឯថ្មលើសំលេងចែកបុណ្យនិងសំលេងអនុមោទនាបុណ្យនឹងវាមិនសូវត្រូវដូចអ្វីដែលព្រះអង្គបរៀនណាវាទៅជាគ្រាន់តែទម្លាប់វាអត់យល់មែនតែនអ្នកខ្លះមិនចូលចិត្តមែនទេគេចែកហាសាធុអញ្ចឹងទៅតែឲ្យទៅថាពេញចិត្តណាក៏អត់ដែរហើយអ្នកខ្លះជួនកាលចែកនឹងមិនប្រកាសថាចែកបុណ្យមែនតែនជួនកាលអួតទៅវិញទៅធ្វើនឹងវាអស់ប៉ុណ្ណេះរៀបអស់ទឹកលុយប៉ុណ្ណេះមើលទៅដូចជាអស់ចានណាអញ្ចឹងវាទៅជាអាចទៅជាអញ្ចឹង